Амалхъом адӕм ӕнтыстджынӕй архайынц национ проекты. Республикӕйы сӕ райрӕзтыл сӕрмагонд сессийы дзырдтой хицауады уӕнгтӕ, амалхъом адӕм ӕмӕ ӕхсӕнадон къордтӕ. Ӕмбырды фӕнысан кодтой цалдӕр национ проекты, се хсӕн ӕппӕтадӕмон коопераци ӕмӕ экспорт ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мадзал сарӕзтой ахуырадон программӕйы фӕлгӕты, йӕ амидингӕнджытӕ Уӕрӕсейы адӕмон хӕдзарад ӕмӕ паддзахадон службӕйы академи. Программӕйы архайы мин адӕймагӕй фылдӕр. Йӕ райрӕзтыл кусынц нӕ бӕстӕйы алы субъекты дӕр. Паддзахадон управленийы уӕлдӕр скъолайы регионты райрӕзты центры эксперт Валерий Медовойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕмбырды сӕйраг нысан – бамбарын, регионты национ проекты архайын цы къуылымпы кӕны, уый, уыимӕ ма сӕ аиуварс кӕнын. В первую очередь мы хотим сказать о том, что Фыццаджыдӕр мах зӕгъын фӕнды амалхъом адӕмы национ проекты архайынмӕ куы нӕ сразӕнгард кӕнӕм, уӕд нысӕнттӕ сӕххӕст кӕнын зын хъуыддаг кӕй уыдзӕн. Ацы мадзалы сӕйраг нысан – амалхъом адӕмы хуыздӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр хъуыдытӕ базонын, цӕмӕй национ проекты райрӕзтыл хуыздӕрырдӕм фӕзыной. Валерий Медовой ма фӕнысан кодта, Цӕгат Ирыстоны амалхъом адӕммӕ ис иу фиппаинаг. Уыдоны ӕмдыхӕй фӕнды республикӕйы райрӕзтыл кусын. Уый тыххӕй дзырдтой пленарон ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег. Бӕрнон адӕм радзырдтой амалхъомдзинады нысаны тыххӕй национ проекты. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой цӕрджытӕн куысты бынӕтты хъуыддагмӕ дӕр. Национ проекттӕ царды рауадзыны тыххӕй ма дзырдтой тымбыл стъолы ӕмбырдты рӕстӕг. Республикӕйы амалхъом адӕмы бартӕм цӕстдарӕг Медойты Тимуры ныхӕстӕм гӕсгӕ, амалхъомдзинады райрӕзтӕн хицауадимӕ хъӕуы ӕмгуыстады фӕндӕгтӕ агурын.